Ok guys, zordi mo pou koz lor Bondie, kouma li ouver laport. Zot kone boukou de fwa nou kapav pa gagn, kouma mo dir zot, ena dimoun pa pou rod ed nou, swa laport, pena faver, pena faver imin ditou. Alor kan twa ekout enn dimoun pou ed twa, dimoun la zame pou ed twa. Mem si twa to'nn ed li, me kan so move dan li, li kapav pa pou ed twa, to pena so faver. Kouma mo dir zot, nou pa bizin plengne kouma bann ti toutou. E be selman sa mo dir zot, zot bizin konekte zot a zot Bondie. Zot kone mwa, kan mo ti ena laz 19 an, kot kondision ki nou ti ete, pa ti pou ena okenn laport pou ouver pou nou parti. Mo fini HSC, kan mo fini HSC koumsa, e Liniversite Moris pa'nn aksepte parski ti ena zis 3A, ti bizin 5A. Finalman, mo travay, travay. Enn zour, mo fer enn aplikasion dan 5 Plus pou parti. Kan mo fer sa aplikasion la, mo telefonn dimoun la, dimoun la dir mwa, non, to pa pou gagne parski to ena zis 19 an, be to pa pou kapav gagne, to pena gran kalifikasion pou parti. E seki mo fer, mo gagn enn apel pou al interview. E kan mo ale, sete enn misie blan ki ti interview mwa, pa mem poz mwa bann kestion, li trouv mwa, li get mwa, li poz mwa de kestion. Mo mama ti vinn ar mwa. Pa ti ena kas pou gagn paspor, mo mama inn al rod, zot kone mo mama pa ti ena kas otan pou gagn paspor, nou rod prete pou gagn resi fer mo paspor. E kan mo ale, dimoun la net inn dir mwa, ok, mo aksepte twa pou travay. E laz 19 an mo ale. Kan mo ale koumsa, pandan 10 an mo res deor. Mo fer inpe vwayaz lezot pei, me pli boukou mo al dan pei kot mo travay. E mo pa'nn bizin pey biye avion, mo pa'nn pey accommodation, mo pa'nn pey nanye, pa'nn pey manze tou. Tou zafer zot mem zot pran an sarz. E sa lepok la, vreman, vreman, mo pa ti ena larzan, mo pa ti ena larzan pou, kouma dir, nou kapav fer kiksoz. E Bondie inn ouver enn laport kot mo pa'nn bizin pey mo biye avion. Mo krwar zis mo mama ti bizin 300 roupi pou pey nou paspor, mo paspor, mo mama inn fer enn demars, nou resi fer sa, nou resi peye. Mo pa ti pe anvi ale, telman mo ti timid. Me mo mama inn pous mwa pou ale. Kelkefwa, kelkepar, se Bondie ki'nn fer mwa ale, petet pou mo grandi dan lespri, mo grandi. E ki mo pe fer zot kone ki, mem si zot pena kas an se moman, mem si zot panse laport pena laport ouver. Zot kone mwa ki mo ti pe fer depi laz 16 an, mo'nn konn sa Bondie, le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Mo'nn kontign worship li, mo'nn kontign priye. Kat fwa par semenn, mo ti pe al legliz, mo ti worship, mo ti pe priye. Nou ti vreman, nou pa ti ena otan larzan. Me par lagras de Dieu, zordi Bondie inn beni nou. Mem ena problem par lazalouzi, pou ena problem, me to pou bizin kontign krwar to Bondie. Laport pou ouver dan le nom de Jésus. No matter ki zot panse, ayo, mo pena kas, sa lepok la, mo pa ti ena kas, mo ti ena 19 an, mo fek fini mo HSC. Mo ti pe travay dan enn biro, mo pa ti kontan travay dan biro, mo kit biro la, mo ale. Mo pa ti pe kone ki mo pou fer vreman. Finalman, guys, Bondie ouver enn laport, mo'nn resi parti, mo'nn resi vwayaze, mo'nn resi fer boukou zafer, no matter mem, mo'nn fer boukou zafer, boukou, boukou zafer. E ki mo pe fer zot kone, Bondie li pou ouver to laport. No matter mem to pena kas, Bondie kapav ouver to laport. Bondie kapav fer twa parti san ki to pey nanye. Mo pa'nn pey biye avion, mo pa'nn pey accommodation, mo pa'nn pey manze. Dezane, dezane, mo'nn pran mo kas, mo'nn etidie, mo'nn fer bann zafer ki mwa mo ti anvi fer. E gloire à Dieu, mo ankor lamem. Mem pou ena dimoun pou vini pou rod zet mwa par lazalouzi, par mesanste, me mo pa pou kit mo Bondie. Le Père, Jéhovah, Jésus, Saint-Esprit, limem Bondie, limem Bondie, limem Bondie, no matter what. Zot konpran? Pa abandonn zot Bondie. Zot anvi parti, zot anvi etidie, zot anvi fer seki zot le. Guys, mo'nn depas 35 an. Mo ankor pe etidie, mo kontan etidie. Mem mo ena 60 an, mo anvi etidie, li mo problem. Zot kapav fer li. Fode zot ena enn lanvi pou fer li. Si zot pena lanvi, zot pa pou rod fer li, no matter ki laz zot gagne. E Bondie avek zot, zis pou dir zot, kontign krwar dan zot Bondie, kontign priye, kan laport pou ouver, laport pou ouver, Bondie pou fer tou, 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 tou pou zot. Ale, baba, se mo pa fer pares, mo pa ti pares. Mo ti kontan travay, mo ti kontan, mo ti fer mo depenn, mo ti kontan al mo lekol depi zenn, mo ti pe al mo legliz, mo ti pe fer tou seki mo kapav fer pou Bondie ou pou mo lavi mem. Me kan zot pares, definitivman pa pou arive. Me kan zot montre Bondie, wi, Bondie, mo krwar dan twa. Mo pa ti kone mo pou parti momem, mo pa ti atann mo pou parti sa laz la. Kan mo'nn parti, mo'nn parti pou 10 an. E mo ena ankor loportinite pou parti, tou sinpleman akoz momem, pou linstan, e zot kone, ariv enn ler to anvi repoz twa, to konpran? Me ki dir zot, ninport ki proze zot ena, Bondie pou ouver laport la pou zot. Le Père, Jéhovah, Jésus, Saint-Esprit avek zot.